Tu memang rica memang. Iyo, memang da mahal. No, kita kalau mo masa di rumah, kalau nda pedis, dapa marah kita. Tapi anak, yo, mar ini ngana pe bilang rumah tangga, rumah tangga. Ini ibu-ibu rumah tangga bataria. Rasa-rasa kita mo bataria. Harga rica pe nae. So mulai tinggi. Pe mahal. Aduh, pe nae le kong pe pedis le. Nae terus, Utu. Mar bukan cuma kemarin tu hari apa yang 83, habis itu 90. So 100 di Manado, di mana samua nae, Utu. Kong Utu da dengar-dengar depe berita dang. Ini kadang-kadang so itu pemerintah kita ja himbau supaya masyarakat itu mari torang beking gemar menanam cabe. Rica, kalau cabe bahasa Indonesia, kalau rica bahasa Manado. Kita pe rica di sei rumah, apa da makang no? Apa Rayap. Itu depe Oh, depe hama. Ah, hama kong depe daong so krol-krol. Oh, hama pemakan daun itu, Tin. Iyo. Hama kong beda-beda. Apa, kita kan bukan petani, kita nintau mo semprot deng apa itu, no. Ngana ko, ya, cuma asal jo tanam. Biasa kita jaga ambe-ambe di sei situ, no. Kalau cuma untuk kebutuhan hari-hari, dang. So, itu Mar kita pe kalamaring, iya. Ya. Abis tinggal batang. Biasa kok tu bagitu, biar katu cuma torang mo bapete barang 10 biji, ada hari-hari punya. So itu no, jo. Mar ya skarang, Tin, tu memang rica memang. Iyo, memang da mahal. Ada No, kita kalau mo masa di rumah, kalau nda pedis, dapa marah kita. Tapi anak marah, tapi, "Ma, kiapa nda pedis?" Aduh, memang ta bilang ngoni, ngoni nintau ini rica pe harga. So pedis skali. So sama deng depe rasa. So sama deng depe rasa pedis skali. Torang kwa di Manado itu biar kuah asam tetap taru rica. Tetap taru rica. Heeh, ngana kira kuah asam ngana taru rica-rica enteru dang. Dede. Heran deh, kok itu untuk lia-lia. Ini torang ini orang Manado hidup dari rica. Lantaran samua kebanyakan, 99,9% tuh orang Manado itu penggemar rica. Mar kita salah satu orang Manado yang nda pamakan rica. Oh, berarti ngana 0,01%. Kita masuk di 0,1%. Waktu kita tugas di Jayapura, dong ja tatawa. Masa orang Manado nda tau makang rica? Memang kita panako rica, no, bagimana? Kadang te, tapi anak mo masa di berbagai dua, ini mama punya, ini dorang punya. Karena so apa dang, sama dia ada anak kacili dang. So se sandiri anak. Mar sekarang kita so ja menyesuaikan. Biar juga nanti makang bah, biar jo itu akang jo pa dorang. Eh, Tin, rica itu jadi penyebab kecantikan juga. Kecantikan. Cerewet. Mar kita nda pamakan rica, mar kita cerewet, kan? Ngana so nyanda perlu, pinter. Ngana so nyanda perlu pake bedak yang merah-merah. Biasa kan orang kalau ngana, aduh, aduh. Blush on. Blush on, kote depe nama. Nah, nah. Jadi kalau lain kali kalau pi pesta, aduh, depe merah-merah do di pipi pe banya. Nintau kote baru makang rica. Ah, biasa itu orang-orang yang, orang-orang Minahasa dang. Toh, kalau dia so kana panas sadiki, sudah so mo merah depe muka, depe pipi dang. Jangan taru kira orang dong bilang, orang-orang gunung baru turung dang. Kong abis, ih, kiapa dia so merah, ada pake blush on. Nintau nyanda. Mar memang ada kana matahari. Memang katu skali. Orang-orang Manado pada umumnya kan, dorang kan dong bilang, bukan katu mo andalkan. Mar ini orang Sulawesi Utara pada umumnya dang memang katu cantik-cantik. Cantik-cantik di mana-mana tu, Utu kalau bilang, "Orang mana?" "Orang Manado." Wah, tidak kalah. Dorang tidak pernah bersedih hati lantaran dong pe obat rica. Masa lagi? Dorang kalau bamarah, kan dorang ngana kase makang dabu-dabu jo. Aduh, sudah. Hilang depe marah. Hilang depe marah. Ngana kase jo dabu-dabu kong depe tola-tola dengan kangkung rubus, aduh, abis. Mar ya so bagitu kata torang kadang-kadang. Mar, bagini, biasanya kalau tu bahan pokok atau apapun kalau dia naik, dia mahal, berarti itu persediaan kurang. Kurang. Kebutuhan meningkat. Tapi kalau kebutuhan kurang, kong persediaan banyak, maka dia akan turun depe harga. Sama. Itu hukum ekonomi. Hukum ekonomi, dan hukum pasar. Kadang-kadang kan itu kalau Manado itu rica dari Gorontalo atau dari Surabaya. Dari Surabaya. Itu dang kok cuma tanya-tanya pa dorang ja bajual dang. Ini kok rica dari mana? Oh, ini Gorontalo. Ini Gorontalo. Kalau ini, oh, ini dari Surabaya. Iya, begitu. Berarti di sana depe panen berarti kan tu ada, mungkin ada apa, dorang ada apa, terhalang, halangan. Atau dengan begini, Utu, kan baru abis Natal tahun baru. Iya, iya. Jadi kan kebutuhan banyak sekali waktu bulan rica baru-baru. Iya, waktu itu. Ah, jadi ini kurang depe persediaan. Biasanya begitu dah. Barangkali kok ada orang dia bilang, "Aduh, sudah ko maling. Dorang so mulai timbun lagi, dorang so tahang." Begini, sudah permainan itu. Permainan le ko. Ngana kira ini permainan ceklen. Iyo, ngana kira ini bola kasti. Nyanda usah torang mo apa? Mo curiga-curiga. Kalaupun ada seperti itu, biar jo. Nanti dong bertanggung jawab sandiri dong pe perbuatan. Mar kalau rica kuang, kalau ngana mo timbun, mo jadi busuk dia. Iyo. Atau mo jadi apa? Mar ada itu dong jaga jumur dang. Iyo, dia rica kering dong dia bilang. Mar memang beda katu rica kering deng tu rica masih fresko. Iyo. Orang Manado bilang dang tu. Memang fresko yang bagaimana, Su? Fresko yang baru pete, Tin. Oh. Dia pe apa dang? Aduh, memang katu berkilau. Baru pete kong segar-segar kwa itu. Kalau fresko itu segar. Sama deng ikang dang. Sama deng ikang. Ikang fresko. Dia bawa beli ikang. Iya. Kong dia bilang begini, dia bilang pa tu Uti. Iya. Aduh, baru ini atau so lama? So lama, so melek sto ini. Kong dia buka depe maaci. Uti bilang, "Lia jo ini, masih mera-mera." Kong dia bilang, "Mana?" Kong dia tindis-tindis. "Hei, Ibu, ngana kira ini ikang piano kong ngana tindis-tindis?" Sama deng, kalau mo ambe, ambe jo. Sama deng tu tanta, tau jo tanta tu, aduh, ini ikang so lama tu, baru komang ini. Aduh, kage so gatal sto. Tanta, dari tadi pagi ta da babadiri, dudu-dudu di sini, ini ikang ini belum pernah bagaro.